Dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-eu aryamq tsaqlar-euq naeq-aer, uqduq khmq laer kur-eu dawqcar heu bymr nae Yeqsur-euq guiqlanq-anr tiqkawv lof-aer jaceuq kar-eu. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24. Aqdui iqbax-anr shirtsaev tsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-euq gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, darkawq lafyaq-euq khoertav shirdan-euq mae. Aqyawf nae yanar-euq markhaeq baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Dzeurlaf ngaejawr aqduimaf ghaqkhaer deuvma 25 heujawr-aq, ghaqkhaer deuvma armyav zaq guinya mya lawq, 25 nar 26 mae laer siqnya deuq jirjawr mirnae yawmuiq mya. Sanqpaq Heqlor heughaq aqsurghaq nga aernar, noeqtaq nya ma laq? Yaerbof lafkhoer Sanqpaq Heqlor, Sanqpaq Heqlor aer khoer tiqghaq taef maqngeur-a de. Yeqsur saef-eu laer tae-eu khoerghaq, กษัตริย์เฮโรดมหาราช arlawq, Heqlor uqdzan ghaq laer kur nga khoerghaq. Nar khoer aqyawf-euq aqli ghaq nga laer mar-iq, khoerjeq Yorhaq-anr, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr saef maeq lawr. Nar aqyawf-euq oeqpaq ghaq nga laer mar-iq, Yaqkov-anr saef-a, ghaqkhaer Yaqkov-anr saef-a. Nar aqyawf-euq aqli zaqyo oeqpaq oeqlaeq nar, ghaqkhaer deuvma 12-anr aqyawf dawq ngaeqngae, or, teughaq Miqyaer lov dur nya laer mirnae, nuima huiq-eu mirnae, aqjuq dawfle-awr nae, luvtanq urle-awr nae, heugar bidzaq saef-a. Heugar teumirnae gar yawflar deuq nuima maqya huiq-a de. Nawr maqngeur-a Miqyaer-a. Ngar maqngeur Miqyaer mae aer sher. Ngaq-euq myavpyawq narmaer maqngeur-eu Miqyaer-euq myavpyawq narmaer bijav ma. Ngaq-euq tsawrmyanr maqngeur-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr bijav ma. Teumirnae, Heqlor-euq oeqpaq, arlawq, zaqyo oeqpaq oeqlaeq ghaq nga laer mar-iq aqjuq nae bidzaq saef-awr, heughaq sanqpaq khoerghaq-euq oeqluv nga. Sanqpaq-euq zaqyo, sanqpaq-euq oeqpaq, sanqpaq-euq oeqlaeq, sanqpaq-euq oeqluv, sanqpaq Heqlor Aqgirpav-eu ghaq de. เป็นกษัตริย์เฮโรดมหาราช เป็นลูกเป็นหลาน เป็นเหลน เหลน laer nar jeq laer kur-aq taq-eu, taq-eu dawq maqgui keuv nya taq mirnae, เป็นลูกของเหลนอีกที nar aerkhawf aqkaq กษัตริย์เฮโรดผู้ยิ่งใหญ่ nar aqyawf-euq zaqyo, oeqpaq, oeqlaeq, oeqluv. Zaqyo aer sher, oeqpaq, oeqlaeq, oeqluv. Heughaq sanqpaq Heqlor Aqgirpav ghaq aqyawf paeqzaq doer-awr nae dza gar nae jawf gar nae-aq, aer ma. Aerlawr khawfni tiq ghaq or nae zaqmiqzaq ghawqmya ghaq sheuq nar, sanqpaq Aqgirpav heughaq-euq miqzaq mar ngar dzaeq, มีสามีหลายคน arlawq, aqyawfmaf jawf-eu taef-aer maqngeur, aqyawf miqzaq deuq khawfni jawf gar nae-aq, arlawq, teumirnae aerkhawfni-aq, maqmuiq-eu sanqpaq khawfni-aq uvlanr gar uqmov yajawr mae, arlawq, teumirnae Pawrluv de, yarkhaq ja gar irnov ur-ir ma, aqjox nga laer de. Deuvma 26-anr maqir minav-aer, ghaqkhaer deuvma 25 Pawrluv Gaersaq nae yarkhaq bidar mawf-eu เปาโลขอรับการสอบสวนโดยซีซาร์ heugar kawv nae-euq dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawr. Ardanqbae-eu jeq jeq-a, maqsiq lar gar muir-eu deuq lavcawv-eu laer tov ngae, maqmawr lar gar Miqyaer bibuq-ir-eu laer mrluf-eu mae. ถึงศัตรูมีแผนร้ายที่มองไม่เห็น พระเจ้าก็ทำงานในที่ลับเพื่อช่วยเรา Ngar saqlor saqboeq ja gar garkawv tiqkawv gaq-iq aqjox nga aernar, saqlaq deuq laer pu-anr le-eu laer garmanr kaq gar yale nga laer, lo dziq-awr nae yale mirnae-euq arbeuv yawmuiq par-aer lavsav jir ghaq, lavsav jir-awr nae or lo dziq-awr le nar, khoerngae yamq le keuv ma laer noeq-aq, maqle keuv nya. Aqjeq mirnae tsaq, arbeuv paef-ir nae jawr siq nya, arbeuv paef-ir nae maqle keuv nya nar, khoerjeq tawrdoq teu ma jeq mirnae Miqyaer yawqgar gar paef-ir nar paef-ir mawr shawq bi paef-ir, Miqyaer gar gar jeq bi paef-ir nga laer, arlawr, คือจะไปรับใช้อยู่แล้ว ยังมารั่วอีก ขนาดเปลี่ยนมาใหม่มาแล้วนะเนี่ย Nar, par ghaq-awr nae lekeuv ngae, uqcif taw taw-ir taq-awr nae, nar puzaq deuq gar jawrle-awr nae, aqghoer, nawmaf heu ngae larkeuv-aq yawmuiq nga. Hae, nawmaf-euq maeqhu larkeuv lo tanrjoe bidae-aer nae-euq bibaf dzaqjir le jer, ghawqmya ghaq bidiq nar le jer. Haleluya! Aqghoer, Miqyaer aqjeq ghae arbeuv bi paef-ir nga. Tanrjoe maqbi dae-eu laer lawr. Arlawr, ถูกโจรปล้น แต่ขอบคุณพระเจ้ายังรั่วซะก่อน ช่วยไว้ได้ ไม่เสียเงิน ไม่มีใครบาดเจ็บ เพราะว่า hae teu mae. Naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer tov law hawrkhawf, aqdui-anr maqsiq lar maqmawr lar gar aqdui-anr cawba-eu laer tov luf mae. Aqmeq. De taqguv de, Miqyaer nawq-anr kur nawq-anr khaer nawr mr laer khaer-eu jeq-anr, nawq-anr muir-eu nawq-anr nuikhanr maqshir-eu jawr mae laq? มีคนที่ปองร้ายเราไหมครับ ขอโทษเนาะ อยากจะบอกว่าไม่มี แต่ขอโทษ มี Aqyawf tsawrmyanr-aq, naef saqdaq laer kur-a. Aerlaw hawrkhawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur cawba nya mae. Aqmeq. Maqmawr lar gar naef saqdaq lavcawv laer laejae law hawrkhawf, Miqyaer-aq aqdui-anr bibuq-ir-eu laer bawqtov yawmuiq javluf mae. Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, nyaefsuf lar-eu jeq-anr yamawr ngae, maqtsawq caw ghae-aer Miqyaer-anr jan-awr khaqduq ni noeqtsaev-awq. เมื่อพบการบีบคั้น อย่าตกใจ แต่ตัดสินใจด้วยความเชื่ออย่างหนักแน่น De nyaefsuf lar ngae de, taqtsawq paer lar tawqtsoq puq lar teuqkawr, khoerngae tiqjawr Miqyaer-eu, aqjox yanoeq la, aqjox sharnoeq-eu tsaq la, aqjox ngaeq-eu tsaq la, aqjox mr tsaq la, ngar smr tif Miqyaer-anr kur le. Aqda Miqyaer-or, nawr aqjox aer-eu le. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr nuima aqjox tsaq-eu le. Yawshawr Saflar-or, ngar aqjeq yajanr la. พระบิดา พระองค์จะว่าอย่างไร พระเยซูคริสต์น้ำพระทัยของพระองค์คืออะไร องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกต้องทำอย่างไร Aqmeq. Teumirnae nawr keuvlar nar, khoergar keuvlar-eu jeq-anr maqhaw tsov taq ni, Miqyaer-anr haw tsov taq nar, khanqlanr-eu jeq, guv-eu jeq, noeqshaq-eu jeq cuiv-ir taef-a. Arlawq de, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, mirkhanq-eu dzoeqdzaq aryaq Miqyaer nae bif-euq mirnae, yawdawr yawtsaq jeq bidov lar nya-eu mae. พระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้ผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดความยุติธรรม Aer ma, ถ้าเขาใช้ถูกต้อง ใช้สิทธิอำนาจ ใช้หน้าที่ตำแหน่งของเขาถูกต้องนะ สามารถให้ความเป็นธรรม Arlawq, dzawgeuf oe jeq tiqjeq, maqjan-eu deuq maqghov shaw nya-eu khawf, Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv yangaeq mae. เราต้องพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ แม้คนที่ไม่เชื่อนั้นไม่เข้าใจก็ตาม เราอย่าถอนใจ อย่าหมดกำลังใจ เมื่อคนอื่นไม่ฟังหรือไม่เชื่อ หน้าที่ของเราคือเราพูดแล้วความเชื่อจะเกิดขึ้น ความไม่เชื่อจะต้องน้อยลง แต่ความเชื่อจะต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆ อาเมน OK, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq arhu nae iqnan keuvni yawlaeq maqanr khawf, iqbax taq-awr yawlaeq daq-eu gar yamawr-eu mae. ตั้งแต่อดีตมาแล้วที่คริสเตียนต้องพบกับการกล่าวโทษทั้งที่ไม่มีความผิด Heu-aq ngeur-a de, mirkhanq doeni, arlawq, lar mirkhanq-anr jawr-eu aqdui aqkaqzaq-anr ghawqshaq gaqnya. Arlawq, เรารู้สึกเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องคริสเตียนอาข่าในเพื่อนบ้านของเราที่ได้รับการข่มเหง Aer ma, nymr pyaf pyaf-aer pu-anr nae bi taedzae aqjeq. Aerkhawf aqdui heulof maqya daq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, arlawq. OK, mae, iqnan-aq de, haeq ghaqkhaer deuvma 26 aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv sanqpaq Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq-euq, เปาโลเป็นพยานต่อหน้ากษัตริย์อักริปปา Arlawq, sarkir kamq-eu de, kharyaef lar ngae yakamq-a. Aryamq ghawqmyanrni jav nar ghawqmyanrni ja ja jawr. Aerkhawf yawnymr taef-aer jav nar yawnymr nymr-aer ja laer, เราต้องเป็นพยานว่าพระเจ้าดีกับเราอย่างไร เมื่อมีโอกาส แล้วก็ฉวยโอกาส ถึงมีน้อยก็พูดสั้นๆ Arlawq, haeq heu Pawrluv heulof yamr-eu heu-aq, Miqyaer nae Aqnaqnir-anr aernaeq-a. Aqnaqnir, arlawq, Pawrluv Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq nar myavbaef baef-ir-aq, myavbaef baef-ir-awr nae-euq Miqyaer-anr mawrnya lar-aq. Teu tiqdzer zanq-anr sharnoeq nar zanqler paq ghae-a de. Myavnuiv mawrnya ngae-aq, Miqyaer-anr maqmawr nya. Myavbaef baef-ir nya laer Miqyaer-anr tanqpuq-awr, iqnan myavdanr nga laer-aq, Miqyaer-anr hawmawr nya laer maqnga. Iqnan myavbaef nga laer-aq, Miqyaer hawmawr nya-eu tsawrhaq jawr-a. Aqmeq. Deuq teumirnae, nar, nawr myavdanr danr taef-aer maqngeur-eu, saflar paw myavnuiv jir danrluf ma laq? Hawmawr luf ma laq? ขอให้เราตาใจของเราเปิดด้วย ไม่เพียงแต่ตากายของเรา Arlawq, haeq teumirnae, Aqnaqnir maqle mawf-a. Aerkhawf ni-eu, Aqnaqnir-anr Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq-a le-awq laer heughaq sanqpaq deuq-euq maeqshi sarkir yakamq taef-a laer aernaeq-a. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 15 tiqkawv lof gui ma. Aqyawf-aq, Pawrluv, aqcawq tsawrjeuq tsawrca sanqpaq deuq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi ngaq-euq tsawrmyanr bi pi-awr bi tsafgaq-eu laer ngaq nae tserdov taq-euq ngaq-euq keuka ma. De Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr tser-awr nae Yeqsur-euq tsawrmyanr bi tsafgaq-eu laer-a de, Yeqsur-euq garkawv bi tsafgaq-eu laer พระเจ้าเลือกเราเป็นลูกของพระเจ้า เป็นคริสเตียน เพื่อจะบอกกล่าว ป่าวประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ เพื่อเป็นพยาน Arlawq de. Mirnae gar Pawrluv sanqpaq Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf ngaq jeq-anr ur-ir ma arlawq. Tiqpov par narhaq, khoerjeq sanqpaq Aqgirpav heughaq, sanqpaq Heqlor nga heughaq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer tae khoer aqyawf tiq ghaq mae laq? Maqngeur-a arlawq. Aqsurghaq aqjox dzawq laq, aqjox taf laq? Oeqpaq oeqlaeq khawf maqngeur-a, oeqluv-a oeqluv. รุ่นที่ห้า de. Mirnae Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq de. บทเรียนอันแรกก็คือ เมื่อคริสเตียนเชื่ออย่างมั่นคง ก็จะพบกับการข่มเหงจากผู้นำดั้งเดิมที่มีอยู่แล้ว Dzawgeuf ardanqbae jeq de, Kalizaq jan-eu jeq-anr zifdan ni jan ngae, Sanqpaq hawr-eu zanr oer-euq tsawrhaq khaeqlar khavlar gar yadaq-euq mae. De, heu-aq, zawqjir lafkhoer maqaer, pudae maqaer, uqsoe aqdui mirkhanq khanq kaq taf-eu arlawq, mirkhanq-anr khawf aerkeuv ma arlawq. Yeqsur-anr janlar nya laer aqyawfmaf jan-eu khoer zif gar nae-aq, khaeq-awr khav gar khawf maqguv ni. Nar teumirnae, zanr oer tawq-eu deuq hawr-eu sanqpaq sanqma deuq gmler-awr nae khaeq-awr khav gar yadaq luf mae arlawq. Nymr pyav pyav bi tae luf-a arlawq. De, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 11 nae 12 keuvni aer-eu, Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar, maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav mae. Nawmaf maeqhu daef yaf-euq yaerdan deuq-anr khawf, khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq khaeq-awr khav gar yadaq-eu teu-aq, iqnan hawr bae taef maqngeur nga. Arhu arnan, arhu arnan-eu yaerdan deuq, arlawq, ผู้เผยพระวจนะในอดีตก็ทนทุกข์มาแล้ว arlawq. Teumirnae, yadaq ngae aqjeq jer, lurgha caer lar ghae jer, tsawqtsawq-aer, aerkhawf maqtsawq law hawrkhawf, haeq heulof janrnya nar maqgar taef-a. Shaqzanq keuvle ngae aer sher. Khaeq-awr khav-eu jeq-anr yamawr ngae, ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq maqbi khoeqgeuf. เมื่อเจอความทุกข์ยาก ฉันจะไม่ยอมให้ซาตานขโมยความชื่นชมยินดีของฉัน De, nawr laqkhaq caer-eu jeq khoer maqbi khoeqgeuf ni zifnya nar haeq heu mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, shaqzanq maqya daq ni caev dzeur nya mae laq? Maqcaev dzeur nya. Yamr-ir-eu tsawrhaq uqyaer maqya dae nar tsar maqlawf ni caev dzeur nya mae laq? Teulof-aer durni, aqdui Miqyaer-euq zaq yawdaef daef-eu shaqzanq-anr maqcaev dzeur nya, khaeq-awr khav-eu jeq-anr maqya caev dzeur nya. Dawrmar-iq aqjox-aer daq nya la aernar, uqyaer yaerle nar, buirkaq ya khof nga lawr. Nanrtsar tsoflar khawf buirkaq ya khof nga lawr. Teumirnae shaqzanq mawrle ngae, khaeq-awr khav-eu jeq mawrle ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov caev zaf lar. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq aer sher, ngar caev zaf duq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr caev zaf ler-awq arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 14 aer-eu, Kali-euq tsawrmyanr baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq khoertav jawrluf-eu mae. Aqmeq. Khaeq-awr khav-eu jeq keuvle ngae de shaqzanq yamawr ngae, Miqyaer garmanr khaq gar jawr-eu la laq? Ma, arlawq, garkawv tiqkawv jav khoerjeq, Miqyaer naeq-aer can-eu tiq ghaq, arlawq, aqyawf Miqyaer naeq-aer can-eu, arlawq, khoerjeq iqmalavshav landzer can-ir ngae tiqjawr, aqkuir paeqzaq nyiq hmq yamawr-a jeq, nyiq ghaq aqkuir paeqzaq lawr, tiq ghaq heu paw tiq ghaq khoer paw. Nar tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf tiq ghaq taef-aer ghawqshar shaq-aer ghaeluf-eu, ghawqshar shaq-aer par ghae ngae, ngaq naeq-aer canluf Miqyaer aqgar ir la laer myavbir dov mawf nga. Nar Miqyaer narhaq nga, Miqyaer-or, laer ngar shaqzanq maqya daq ngae beu nawr ngaq naeq-aer can mae lawr. Shaqzanq par keuvle nya laer aqjox-aer ngaq naeq-aer maqjawr le, ngaq naeq-aer maqcan luf-eu le, Miqyaer-or. Aqli-or, aqkuir paeqzaq teu-aq, ngaq-euq aqkuir paeqzaq le, ngar nawq-anr ciq-awr nae canluf ma. Ghovshaw-aq smr ghaq jawr jeq nya-a lawq. De shaqzanq keuvle ngae khawf Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae, aqdui naeq-aer canluf mae. Aqmeq. Garmanr kaq gar jawr-eu maqngeur-a. Arlawq teumirnae Miqyaer guiqlanq yawdzanr javluf mae. Teumirnae Pawrluv sanqpaq Aqgirpav maeqshi aqyawf sarkir kamq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, Kalizaq jan-eu jeq-anr zifdan ni jan ngae, sanqpaq hawr-eu zanr oer-euq tsawrhaq khaeqlar khavlar gar yadaq-eu mae. เมื่อคริสเตียนเชื่ออย่างมั่นคง จะพบกับการข่มเหงจากผู้นำดั้งเดิม Arlawq, haeq gui-aer ma de ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 1-anr nae. Khoerngae, Aqgirpav Pawrluv-anr aernaeq-eu, Nawq-euq garkawv nawr ngaeqmawf-eu lof-aer ngaeqnya taef-a. Khoermirnae, Pawrluv aqlaf cawqja-awr, aqyawf-euq garkawv heulof-aer janaeq-euq mae. Arlawr noeqtaq nya ma laq? Aqdeuvma 25 khoerjeq arsaq saq-ir gar beu, sanqpaq Aqgirpav aqyawf-euq miqzaq khawf ngeur, aqyawf-euq dmrma khawf pyeuf-eu, arlawr, aqjox pyeuf nya laq? Maqpyeuf khmq gar pyeufluf daefjawf daefcawv taq-euq nar, sanqpaq meuqsanr nga, meuqsanr Beqtur maeqshi, arlawr, aqyawfmaf maeqtsoeq dm tsaqtaq-awr nae, aqyawf maf-eu maeqshi nar tsawrhaq aryar artanr ghaq jawr-eu maeqshi de, Kawrlawrsiq-anr maeqshi lavtaq-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv-aq aqjox ghae nga laer aernar, tiq ghaq aerkeuv taq ghaqkhaer Pawrluv aqjox ghae nga aernar, awrmyaef ni ghae-a jeq. Awrmyaef ni ghae gar aqkuir ghawqloe ni ghae-a jeq. Aqkuir ghawqloe ni ghae-awr nae-euq aqyawf myavnuiv myavshaev heu lawr laer yawkaq maqbaw-a jeq laer tsoftsaf luf-a jeq. Nawmaf noeqmawr jeq. Hawrmuiq-eu jeq mir-a laq? Nar uqduq uqdeq deq-awr maeqmanq ghawqmanr ni ghae-eu nae tsavkanr tsof uqduq tsof zar maqtsof ni, uqduq gawr tsof tsaeq gawr tsof le jeq nya lawr noeqkeuv. Awrmyaef ni haeq nawmaf uir lor gar uir lar khoerjeq khoergar yarkhaq ja-eu laer sarkir kamq lar gar khoerdeuq uirluf. Aqkuir teu heu maeqshi-aer aqkuir heu paw laer gordav laf tsaeq khoer paw, gardzer paw ir ngaq nae teu-a. Myavnuiv myavshaev laer aqjox jox nga laer aer uir-eu jeq nga lawq. Aerkhawf, Miqyaer lafnyir paw taef-aer haw mae laq? Lafkhoer paw haw-a de. Ngar, nawmaf yawzaq-anr ngae nawmaf maeqtsoeq zawr dm tsaq nya nga. Ngar nawmaf lof-aer ngae mqtsoeq mqdm tsaq nya. Hawkhof-aer ngae arbar haw ngae aqghae shafdawr larpar jov dm nga laer. Nar, aerkhawf aqma ngaq-anr gaqlar-aq ngar maeqtsoeq dm tsaq nya gar gaqlar-eu maqngeur lawr hawr ngaq-aer ma. Ngaq nuima hawr nae gaqlar nga hawr ngaq laer. Teumirnae, ngeur nar, maeqtsoeq dm tsaq taq gar haw-awr nae gaqlar nar maeqtsoeq tser nar maqpar ni gaq ni pyeuf-ir nga deuq arlawq. Aerlawq, hae, Pawrluv aqyawf mawrdo-aq maqhaw muiq-a. Aerkhawf Miqyaer mawrdo taef-aer maqngeur, nuima-anr haw-a. Aqmeq. Teumirnae mawrdo shaevdzeuf aqghaer muiq gar nuima huiqkhar maqza de. Hae, sanqpaq heudeuq aqyawfmaf dm tsaq taq aqjeq heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv-anr maqanr lawnmr-aq, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr maqya siq nya. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv-aq, mrpoeq lafsawq za duidui mae. Aqmeq. Deuvzaq nyiq-anr tiqkawv lof gui ma de. Nymr pov-aq, ghaqkhaer Pawrluv aerlar-eu aqjeq laer aer nga. Sanqpaq Aqgirpav-or, Yurdav tsawrhaq ngaq-euq khoertav yawlaeq daq-eu garkawv dawqtawvluf, iqnan ngar nawq-euq maeqshi ya aerkhof-eu mirnae, ngar ngaq-euq garkawv sharnoeq-awr laqkhaq caer mir-a. Ghaqkhaer Pawrluv aqcawq uicuiv-aer, sanqpaq heumyav ghaq uiqler-awr nae yarkhaq ja laer ghae ngae, aqjox-aer laqkhaq caer nya laer aer nya nga. Arlawq aqcawq lawnmr-aq ngar maqlaeq gar laeq dawq-anr nae aer-a, haesher, ghaqkhaer Pawrluv nyaef suf lar-eu jeq garkawv jav gar, ngar ngaq-euq garkawv sharnoeq-awr laqkhaq caer mir-a jeq. I think myself happy. Aqyawf aer-aq, ngar laqkhaq maqcaer nya-eu khoer-aq, ngar maqsharnoeq nya-eu mir-a. Ngar sharnoeq nya lar nar, ngar laqkhaq caer nya ma. Nawr shaqzanq keuvle ngae laqkhaq caer nya ma laq? Laqkhaq maqcaer nya nar haeq teu mir-a. Maqshar noeq nya ghae-eu. Uvlanr, aernaeq nya de, yawqjeq yawq-anr navmaqtser maqshar noeq nya gar guv. Sharnoeq nya nar, aqjeq keuvle teuleu khawf laqkhaq caer nya mae. Aqmeq. แม้เราจะเจอสถานการณ์ไหน ถ้าเราคิดเป็น Arlawq, เราก็จะมีความชื่นชมยินดีได้ Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq, nawmaf zaqsiq tsawrganr teq nar aqyawf-anr shar-awq laer, shaqzanq yadaq-eu teu-aq jirjeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv, aqghoer, aqcawq aqyawf-anr daq-eu khoer ngeur gar daq mae laq? Maqngeur gar daq-a de. Aerlawq-awr khawf aqyawf laqkhaq caer ma jeq. Aqjeq mirnae aqyawf-euq garkawv sharnoeq-awr nae Miqyaer ngaq-anr muiq gar nae-a laer aer-eu dur-a lawq. Shekalizaq-anr saef laer tae khawf ngar maqya shir-euq, ngaq-anr zmq naeqlaf-euq. Nawq-euq garkawv nawr sharnoeq sher. Nawq-anr myavnuiv bimawr nya naeqlaf-euq, nawq-anr naqbawr bi gaq nya naeqlaf-euq, nawq-euq aqkuir bi can nya naeqlaf-euq aqli-or. Nawr aqkuir lavkhaeq-euq khoerjeq yawmuiq ngae Miqyaer guiqlanq-anr guiqlanq huiqma laer maqya aernaeq-euq mirnae jeq nga arlawq. Nymq-mr aernaeq nya lar maqlaq? Aqkuir yawmuiq-anr noeqmuiq noeqpoeq nya dzaeqlar maqlaq? Ok, maqngeur nar tov lor bikhaeq-ir nae hawr noeqpoeq noeqmuiq nya lar laer ghae le laf-euq. Iqnan nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Miqyaer yawmuiq nga. Arlawq teumirnae de nawq-eu garkawv sharnoeq sher. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer muiqnaeq laf-a laer ngaq yaerbof-anr armyav pov guijir smq mae, aqmyav pov guijir narkhar gui ngae lawr yawshuif shuif-aer ghaq za nga nya. Nar ngar teu hmq hawmawr nae ngar tiq ghaq taef-aer jawr-iq. Ngar laqkhaq maqcaer nya heu-aq ngar maqshar noeq nya mirnae nga. Ngar yawflaf mir nga. Ngar yanoeq ganr nga. Ngar zaqsiq tsawrganr ya anr nga. Noeq nya lar-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq mawr nya nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq muiq nya nga. Aqmeq. Teumirnae sharnoeq nya nar, laqkhaq maqcaer-eu aryamq maqjav nga. Aqmeq. Haeqgar ghaqkhaer Pawrluv-anr hawsher. Aqyawf teunav bikhaeq bikhav teunav ni yadaq-eu khawfni, ngar ngaq-euq garkawv sharnoeq-awr laqkhaq caer mir-a jeq. Arlawq sharnoeq nya mirnae de, laqkhaq maqcaer nya-eu teu aqjeq mirnae nga laer ma tov nar, sharnoeq nya nar aqjeq nga. Aqmeq. I think myself happy aer sher. ฉันคิดจนฉันมีความชื่นชมยินดี Nuinoeq noeq-eu tsawrtsir taqtsir. Nuinoeq noeq-awq. Laqkhaq maqcaer nar maqnoeqkeuv ghae nya. Noeqkeuv nar laqkhaq caer nya lar mae aer sher. Sharnoeq nya nar laqkhaq caer lar mae. Aqmeq. Dzawgeuf par ghae jeq myaq gar nya. Smr deuvzaq smr gui ngae ma. Guiqlanq huiqdzaeq-eu tiqjeq-aq, nawr Yurdav tsawrhaq-euq zanrsanrkhof hawr-eu narhaq-eu dawq deuq dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer siqnya-eu mae. Khoermirnae, ur-awr ngaq-euq dawq narhaq naeqlaf laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Ngar yawzaq-anr ngae nae ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq lafkhoer hawr-eu Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer ngaq-euq daefjeq daefkawv aqjox-aer ghae-eu la laer Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf siqnya-eu mae. Arlawq khoerjeq Pawrluv sanqpaq Girpaf-anr aernaeq nga arlawq. Par aertsaf ghae-eu deuvzaq ngaq-anr nae, yawbae ngae nae aqyawfmaf ngaq-euq garkawv siqnya-eu mirnae, ngaq-euq garkawv sarkir kamq mawf lawnmr-aq, ngar ngamaf-euq kan duidui-eu uqduq tanq-eu zanr-euq lafkhoer, Paqliqsaer laer kur-eu armur-euq lafkhoer jawrhaw-euq ma mae laer kamq nya taef-a. Nymq-mr-aq, ngar Miqyaer nae ngamaf-euq aqpoeq deuq-anr aernaeq taq-euq sarjax-anr noeqtmq-eu mirnae, ngar heugar yawf-awr yarkhaq dar-eu gar yadaq luf-eu ma. Ngamaf-euq tsawrjeuq 12 jeuq uqcif nanghanr maqaer, laejae laejae-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer, sarjax heu-anr zani noeqtmq luf-eu ma. Sanqpaq Aqgirpav-or, ngar khawf khoerlof-aer noeqtmq-eu baqdanae, Yurdav tsawrhaq ngar yawlaeq nga laer daqluf-eu mae. Miqyaer-aq, shir-euq tsawrhaq-anr bighof daeflar nya-eu mae laer aer-eu gar jancoer paq-aer maqghae-a laer nawmaf noeq nya lor. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf tiqjeq mrbanq mirnae maqngeur, khoeq-eu mirnae maqngeur, puiq-awr muir-eu mirnae maqngeur. Arlawq, aqyawfmaf yarkhaq ja mawf-eu teu-aq, ngar Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer jan-eu gar nuikhanr maqshir-aer ngaq-anr yawlaeq daq-eu mae laer aernaeq nga. Arlawq, teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, Kalizaq jan-eu jeq-anr zifdan ni jan ngae, sanqpaq hawr-eu zanr oer-euq tsawrhaq khaeqlar khavlar gar yadaq-eu mae. เมื่อคริสเตียนเชื่ออย่างมั่นคง จะพบกับการข่มเหงจากผู้นำดั้งเดิม Mirjan zif nar khaeqlar mar-aer maqjan zif-eu ghaq laf laf nae. Haeq teu-aq jaqmyawf-a de. Naef saqdaq maqmawr gar arsaq saqlar ngae par khaeq dzaeqlar. Aqdui jan zifdan ni jan nar tiqpov-aq ghaqler-eu baw mae, laevlar-eu nanshuif yamawr mae. Aqmeq. Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 6 nae 7 keuvni gui ma. Nymq-mr ngar Miqyaer nae ngamaf-euq aqpoeq deuq-anr aernaeq taq-euq sarjax-anr noeqtmq-eu mirnae, heugar yawf-awr yarkhaq dar-eu gar yadaq luf-eu ma. Ngamaf-euq tsawrjeuq 12 jeuq uqcif nanghanr maqaer, laejae laejae-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer, sarjax heu-anr zani noeqtmq luf-eu ma. Sanqpaq Aqgirpav-or, ngar khawf khoerlof-aer noeqtmq-eu baqda, Yurdav tsawrhaq ngar yawlaeq nga laer daqluf-eu mae. Aqyawf jan-eu jeq baqdanae arlawq. Teumirnae haeq aqyawf jan zif-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq zanr oer tawq-eu deuq arlawq, Yurdav-euq zanr tawq-eu deuq aqyawf-anr khaeqluf khavluf-eu mae laer. Teumirnae garnae Miqyaer-euq dawq, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 19 aqjeq laer nga. Nawmaf mirtsaq-anr taf-eu lawnmr-aq, mirtsaqzaq gaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf mirtsaq-anr maqtaf-a. Khoeruqtaf, ngar nawmaf-anr mirtsaq heu-euq lafkhoer nae tserdov-euq mirnae, mirtsaqzaq nawmaf-anr byae-eu mae. เราอยู่ในโลก แต่ไม่ใช่ของโลกนี้ คนของโลกนี้ถึงได้เกลียดชังเรา Arlawq, aqdui mirtsaq-anr khoertav jawr nga laer-aq, mirtsaq-euq maqngeur. Aqdui-aq, mqtav-euq tsawrhaq le. Aqmeq. Arlawq, teumirnae mirtsaq-euq tsawrhaq aqdui-anr byae-eu mae laer Miqyaer-euq dawq dawrcoeni aertaq maeq de. Teumirnae heu zanqler paq ghae jeq maqngeur. Teumirnae gar dzawgeuf ardanqbae jeq tiqpov par aer ma. Kalizaq jan-eu jeq-anr zifdan ni jan ngae, sanqpaq hawr-eu zanr oer-euq tsawrhaq khaeqlar khavlar gar yadaq-eu mae. Nymr pov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ma. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq-eu, heu-aq aqdir ya aernar, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer garkawv smq pov keuvni aertaq de. Pyeuflar-euq garkawv heu pyeuflar-aq, ghaqkhaer deuvma 9 nar aqyawf sarkir kamq-eu tiqpov-aq, Yurdav tsawrhaq khavma armur maeqshi deuvma 22-anr narhaq gar deuvma 26-anr heu-aq, sanqpaq Heqlor Aqgirpav-euq maeqshi aqyawf-euq garkawv sarkir kamq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr noeqpov noeqpar-eu-aq, daqga-eu jeq maqngeur-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. การกลับใจโดยยอมรับผิดไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย แต่เป็นที่พอพระทัย เป็นเรื่องกล้า De, laeqbymr tawv peuq-eu tsawrhaq khaqduq ni ghae-eu jeq pyeuf-a de. คนที่ไม่กล้ารับความผิดนั้น shafdawr lar paq-aer ghaq baq-eu mawrlar arner zaqnanq lof-aer lawr. Arner zaqnanq nar, aqjeq mrlaeq-eu khawf yawlaeq maqgeuf-eu khoer lawr de. Teumirnae aqdui khoerlof maqya ghae-a de. Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 nae 24-anr gui ma. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu kakhof-eu jeq-anr ghoe-awr yawf ngaef-aer mrshawr naeqlaf-eu mae. Ngar aernaeq nya de. Ngar-aq, ngaq tav-aer doer-eu dzaeq-eu tsawrhaq maqmawr haw-aq laer aer sher. Bi aer-eu khoer beu ngar taef aer-eu maqngeur, nawmaf jir bi aer laer ma. Yawmuiq paq-aer de, ถ้าเราจะสัตย์ซื่อกับตัวเอง เราเนี่ยแหละเป็นคนเลวร้ายที่สุดในจักรวาล Aqcawq arnav doer armyav ghaq saef-a aerkhawf, ngar ngaq nuima-anr cu hu ngae, ngaq nae bishir law teu laer aer-eu lof-aer shir law nawr khoerghaq nae saef myav maqtser shir-eu jeq-aq. Aerkhawf, ngaq lof-aer doer-eu gar kakhof naeqlaf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Ghaqkhaer Pawrluv jeq aqyawf le jer doer dzaeqdzaeq-eu, teq dzaeqdzaeq-eu. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyawf Miqyaer gar mrluf ma laer aertaq arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 19-anr aqjeq laer aertaq laer, khoermirnae, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax sivdzae naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer maeqshi lavshuif-eu aryamq keuvle taef-a. Aqmeq. Nawq-eu daefzir daefpov daefpar mawf mya laq? Muiqlar parlar mawf mya laq? Daefpov daefpar muiqlar parlar-eu teu aqcawq mawr gar. Aqjox-aer muiqlar parlar, aqjox daefpov daefpar nya lar aernar, aqcawq maqmawr gar nawq-eu nuima teu yanoeq pov yanoeq par. Nawq-eu nuima teu aqdir noeqpov noeqpar nar, nawq-eu daefzir teu-aq muiqlar parlar daefpov daefpar-eu daefzir pyeuflar nya mae. Aqmeq. De teumirnae, Haeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daefzir hawngae aqyawf ngaeqtsaq-eu taef-aer maqngeur lawr. Aqcawq zanr tawq gar yawmuiq nar yawmuiq mae, ngar kharjeq Kalizaq geuf ma laer aer taef maqngeur-euq. Daef khawf shir khawf shaq khawf sar khawf aqjeq keuvle aqjeq yadaq law hawr khawf, arlawq aqyawf aqdir noeqpov noeqpar-eu nga laer aqgeu gar nae mawrlar aernar, aqyawf-euq daefzir daefpov daefpar-eu gar nae, aqyawf Kalizaq-anr nyaef-awr, Kalizaq-anr khaeq-awr, Kalizaq-anr saef-eu khoer-aq, aqyawf Yeqsur Kali-euq baqdanae binyaef-awr, Yeqsur Kali baqdanae bikhaeq-awr, aqyawf Yeqsur Kali baqda yashir gar maqguv-a, aqcawq saeflar gar maqguv-a. Aqmeq. Daef teumirnae nawr Kalizaq ma, Kalizaq geuflar ma laer aer taef-aer nae maqjir-a siq. Nawr daefpov daefpar-euq Kalizaq ma laer nar, aqcawq maqmawr gar uqshoe aer-eu lof-aer, nawr aqdir noeqpov noeqpar-eu ma laq laer haeq khoergar nae mawrlar de. Teumirnae Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr noeqpov noeqpar-eu ghaq daqga-eu jeq maqngeur-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. การกลับใจโดยยอมรับผิด ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย แต่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq ghoe-awr nae gui-aer ma. Heupov-aq khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv ngaeqluf-a siq de, Aqgirpav, sanqpaq Aqgirpav-euq maeqshi lawr aqjeq laer aer laer, aqdir aernar, ngar Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-euq tsawrmyanr coeqler civler ni ghawqmya jeq janr paq-aer ghae taef-a laer noeqhaw-euq ma. Haeq teumirnae dzeurlaf ngae aqjox doer-euq le. Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq deuq-anr nyaef-awr khaeq-awr saef-eu tsaq taef-a laer noeqhaw-euq lawq ma. Yawlaeq law hawr nga, tov naeq noeqlaeq law hawr nga. Khoerngae-aq tsaq ma laer noeq-eu ma. Aerkhawf nymq-mr siqlar ngae-aq maqtsaq law hawr nga. Deuvzaq tser, Yeqlursaqlaeq-anr khawf ngar heulof-aer mr-euq ma. Pirma aqyuif deuq nae bif-eu aryaq za-awr, tsawrshawr ghawqmya ghaq-anr nyaef-awr kuv-anr dawv-euq ma. Aqyawfmaf-anr diqsaef paq-aer ghae-eu mae lor laer aqcawq narhaq ngae, ngar khawf nuima tsaq-eu ma. Haesher, Kalizaq-anr khaef gar heulof-aer banq gar diqsaef-awq laf aernar, aqcawq maeqhu nae baf-eu jeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv-aq khavma armur lafkhoer 70 ghaq-eu lafkhoer ur nae baf-eu jeq nga lawr. Diqsaef-awq. Mirtsaq khoertav taqbi daef laer maqsiq-aer, naqpae-dir laer maqsiq-aer, kar-aer tav laer maqsiq-aer gur-eu jeq nga lawr lawq. Ghaqkhaer Pawrluv khoerngae de, Yeqsur maqtanq puq ngae deuvzaq tser tif, khoeruqtaf zanrdawq khawqnymr yawqgar navluf-eu lafkhoer, ngar aqyawfmaf-anr ghawqmya pov khaeq-awr, aqyawfmaf yaeqbawq saerlu-aer aerni ngar laejae-euq ma. Ngar aqyawfmaf-anr nuima paer duidui-eu mirnae, aqcawq-euq mirkhanq-anr jav-eu meuq deuq-anr keuvni aqyawfmaf-anr khaeq-awr khavnaeq-eu ma. Hae aqyawf-euq yawdoer yawdzaq yawlaeq khoer jadov lef nga arlawq. Ngar khavma murjawr nae-euq kawq-awr จดหมายไปจับกุม arlawq, nyaef-awr kurdawv khaeq-awr saef-eu teu-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-eu taef maqngeur de. Doe doe gha gha-aer, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mircoer khar irkeuv nya gar, arlawq, Daqmaqsaer meuq-anr keuvni nyaef ir-eu laer ir-eu ma. Teunavni doer-eu ma. Arlawq, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur baqdanae ngar janr-eu khoer yawlaeq law hawr nga laer mawrlar mir-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr noeqpov noeqpar-eu-aq, daqga-eu jeq maqngeur-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. การกลับใจโดยยอมรับผิด ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย แต่เป็นที่พอพระทัย Ghawqmya ghaq laeq-ir mir-a laer aer-eu zawkawr-a. Siqlar ngae-aq, maqbi diq ni-euq aer law hawr ngaq khoer. Aqjeq gar nae siqlar. Par mrlaeq-ir mirnae lawq. Or lar mir-a laq? Mrlaeq pov mrlaeq lav nar, ngaq-anr khoerlof ghae tsawrhaq carma taef-a carma taef-a, uqduq ircuf gheu puf-eu parlar ma laq nawr, carma taef-a carma taef-a ircuf gheu puf-eu parlar ma laq nawr, carma taef-a carma taef-a ircuf gheu puf-awr nae-euq, heulof janrnaeq mawf nya. Aerkhawf Miqyaer yawmuiq mirnae, Miqyaer-eu ngar nawq nuima bi anr naeqlaf laer sharluf le. Arlawq teunav nar ma, ghaqkhaer Pawrluv ngaq lof doer law hawr ngaq lawq. Nawr jir doer haw ma laq? Nymq-mr keuv doer le siq laq? Yeqsur Kali baqdanae taqpar doer, aqmeq. Muiqlar. Khoerjeq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq nya lar, ghawqshaq gaq nuima anr lar. Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 9-aer nae 10. Aqdir aernar, ngar Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-euq tsawrmyanr coeqler civler ni ghawqmya jeq janrpaq-aer ghae taef-a laer noeqhaw-eu ma. Noeq-eu taef mae laf? Mrdov lef-euq mae arlawr. Deuvzaq 10, Yeqlursaqlaeq-anr khawf ngar heulof-aer mr-eu ma, mr-euq mae arlawr. Pirma aqyuif deuq nae bif-eu aryaq za-awr, tsawrshawr ghawqmya ghaq-anr nyaef-awr, kuv-anr dawv-eu ma. Aqyawfmaf-anr diqsaef paq-aer ghae-eu mae laer aqcawq narhaq ngae, ngar khawf nuima tsaq-eu ma. Hae, yawduq bawni siqlar-aq, saqteqpaq-anr khaqlo nae bifsaef ngae, bifsaef, bifsaef laer, khoer bifsaef-eu tsawrhaq deuq maeqtsoeq khawf baf uiqtaq-awr nae jawr-eu mae laer aertaq arlawr. Teumirnae ngar teunavni doer-eu ma, Sanqpaq-or. Aerma, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr nyaef-awr khaeq-awr kurdawv-awr saef-eu khawf saef byov-eu ma laer aqyawf-euq yawlaeq laeq bymr tawv-eu. Teumirnae, khoerjeq dzeurlaf ngae daefjawf daefcawv-eu heugar taqshaf dawr de. Ngaq lof-aer doer-eu gar kakhof naeqlaf-euq mae laer sher. Haer kakhof naeqlaf nar aqjeq ghae doer doer par daefle-awq. Kakhof-eu jeq doer doer par daefluf nar kakhof-eu jeq za nga laer aermawr lar mae laer. Maqmawr lar. Teumirnae aqdir kakhof jeq za nar arhu paw baw, ngar kakhof jeq za, za jeq nga laq. Jaqmyawf, jaqmyawf anr-eu ghawqmyani jawr-a. Kalizaq ma, Kalizaq ma laer aer-eu khawfni-euq khoerjeq noeqpov noeqpar-eu nar daefpov daefpar gar nae bimawr lar aer sher. Ghaqkhaer Pawrluv-aq arhu khoerlof-aer noeq haw-euq taef-aer maqngeur, mr haw-euq, noeq-eu khoerlof-aer noeqlaeq-awr nae mrlaeq haw-euq nymr pov-aq noeqpov noeqpar-eu mirnae, maqkhaeq maqkhav maqnyaef taef-aer maqngeur. Hae, aqyawf daefzir muiqlar parlar-awr nae aqyawf khaeq-awr khav gar yadaq-euq gar yamawr-a arlawr. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq yawbanq yawlaeq aqkar nar aer sher. Ngar khawf tiq ghaq laeqbymr yatawv nya lar nga. Laeqbymr tawv peuq lar ma. Laeq-ir nar laeq-ir-eu nga laer aer nya lar ma. Heulof sarjax dzaq ghaq-eu ngae laeqbymr maqtawv nar nyiq laeq laeq-a de. Laeq-ir-eu tiq laeq hawr-eu laeqbymr tawv ma laer aer-eu khoer maqtawv mirnae tiq laeq lawr nyiq laeq laeq-ir-a de. Teumirnae Miqyaer-euq zaq laeqbymr yatawv peuq-a. Aqmeq. Laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar nar tiqjeq maqngar. Teumirnae Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr noeqpov noeqpar-eu-aq, daq ga-eu jeq maqngeur-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. การกลับใจโดยการยอมรับผิดไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย แต่ที่พอพระทัยของพระเจ้าเป็นเรื่องกล้าด้วยซ้ำไป Arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Ghaqkhaer Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv maqguv-aer maqshaf dawrni kharyaef lar ngae, sarkir kamq-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรอายหรือกลัวที่จะเป็นพยานเรื่องที่ตัวเองได้พบกับพระเยซู De teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox tanqpuq le, aqjox hageuf le, aqjeq mirnae janlar nya le laer, teu ya ja dov nya de, ya ja dzaw-a, ya ngaeq dzaw-a, ya aer dzaw-a. De khoerjeq sarkir kamq nyiq jeq jav arlawq. Khoerjeq daefpov daefpar-eu tiqjeq heu-aq, tiqkawv tar maqjav, tiq ghaq tiqkawv arlawq. Tiqkawv tar maqjav aer nga laer-aq, khoerjeq lawr, duq yawr ni รายละเอียดตลอด laer hawr yawnymr nymr-aer ja-eu tiqjeq laer khoergar aqyawf tiqkawv-anr nae lawr. Aerkhawf ni-eu, nan-anr nae yapuq yamawr-eu เป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่เดินกับพระเจ้า khoerjeq nyiq jeq tiqjeq lawr. Khoergar lo coeq paq-aer gar nae maqbi coeq-ir ni hawr-eu, aerma yawqha Sanqpaq Yeqsur aqjox tanqpuq le laer garkawv heu ya ja nya ya jav. Haeq ghaqkhaer Pawrluv, aqyawf garkawv ghawqmyani jav mae. Aerlawr hawrkhawf ni aqyawf daefpov daefpar-eu garkawv khawf ja. Nar ngaq garkawv khawf ni-eu ja-anr taq maq lawr, video arlawq. Ngar Sanqpaq Yeqsur aqjox hageuf le arlawq. Ngaq arnoeq taq nya nya. Khoer Sanqpaq Yeqsur maqhageuf siq khoer-aq, ngar tsawrhaq yawmuiq geufmawf nya laer, dawq yawmuiq-aer ya ngaeq-a, ตั้งสุขภาพเรียบร้อย nuima paer maqya kawr laer boftaq-awr nae, Ghanrhawq tiq maeq-aq muiq nya mir-a le. Arlawq, hawq ghanrhawq dzaq ghaq nya laer aqjeq pyeuf-ir maqsiq. Arlawq, maqmuiq nya. Arlawq, paelar-eu yawkawr, myavnav nav-eu yawkawr. Nar aerkhawf, tiq mir Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae-euq ngaq-euq nuima lafkhoer noeqtmq-eu jeq tiqbyan ni dawv-anr naeqlaf nya. Laqkhaq caer jeq tiqbyan ni dawv-anr naeqlaf nya. Ngaq-euq nuima zifdan ni ghae jeq dawv-anr naeqlaf nya. Ngaq-euq daefzir yawpoeq nga laer noeqnya lar-awr nae, or, arpaf yawnyoer khoer arnavni nyoerdzaeq gar dur maqsiq. Mq yawpuir khoer arnavni puirdzaeq gar dur maqsiq. Yawmuiq dzerdzaq-anr nae hawmawr nya lar nya. Khoerngae nan iqnan keuvni Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae laer haeq khoerngae nan nae iqnan keuvni maqjan-aer maqghae laer aernar jeq mawf nya. Jan ma, khoer siqduq ma, นั่นเป็นจุดแข็ง aer ma. Miqyaer ngaq nae jawr mae. Teu ngaq daefpov daefpar-eu sarkir nga lawr. Teumirnae yawqghaq navluf de, nawr Yeqsur-anr aqgeu ngae nan aqmyan aqjox-aer hageuf le laer ghaqkhaer Pawrluv lof-aer ya aer dzaw taq de. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15, nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq yawshawr mae laer noeqtsov taq-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv khar narhaq lar-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer aerkhof naeq-eu laer aqmyanluf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni yawzeu baw-eu lafkhoer ja shaw naeq-awq. Haleluya! Teumirnae, nawr aqjeq mirnae laqkhaq caer nya le? Nawr aqjeq mirnae noeqtmq jeq jav le laer, arlawq, nawr khawf laqkhaq caer nga laer bimawr lawr, maqngeur nar mrtuf nae can nar laqkhaq caer nga laer, aqjeq mirnae laqkhaq caer nya laer maqnarhaq lar nga deuq arlawq. Aqjeq mirnae shiqbuir lanma jawrluf lof-aer tov mrtuf taq le laer, arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq noeqtmq jeq jav laqkhaq caer jeq jav-eu teu aer ma. Lafkhoer taef-aer zaftaq-awr nae ghaq maeq laf? Maqghaq, lafnyir paw yabi mawrlar de. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tiq nyiq smr, ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Haleluya! Guiqlanq dawq heu-aq baoq-anr, arlawq, shiqbuir lanma nae bibuq-ir-eu baoq, laqkhaq maqcaer-eu jeq nae bibuq-ir-eu baoq, yawzanr nae bibuq-ir-eu baoq, naef saqdaq aqlaf nae bibuq-ir-eu baoq. Aqmeq. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq maeq ngae, Yeqsur-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer aer ngae khoer, puirpyaeq-eu baoq-anr de. Jan-awq, jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Aqmeq. Jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv maqguv-aer maqshaf dawrni kharyaef lar ngae, sarkir kamq-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรอายหรือกลัวที่จะเป็นพยานเรื่องการพบพระเยซู Teumirnae, ghaq bif mawf nya de. Yaerbof dzawzaq maqaer, sanqbof dzawzaq maqaer khoerjeq, nawr Sanqpaq Yeqsur aqmyan hageuf le, aqjox-aer hageuf le laer sarkir kamq-eu heu hmq de. Heugar jawr-eu yawqghaq navluf, irkanr paw jawr-eu yawqghaq navluf khawfni-eu ghaq bif mawf mir-a. Nawq-euq sarkir bijav lawr, aqmyan aqjox-aer Sanqpaq Yeqsur hageuf le laer aqduimaf วันเกิด jav ma lawr. Arlawq, aqmyan daefle-eu laer วันเกิด ngar aernaeq nya. วันเกิด navmaqtser huiqdzaeq-eu วันเกิด nga heu saflar paw daefle-eu. Aqjeq mirnae huiqdzaeq laf? Mirtsaq khoertav daefle-euq teu-aq, tiqzir 100 khof aer-awq yadaef-eu taef-a. Aerkhawf saflar paw daefle nar, 100 khof taef-aer yadaef mae laf? Maqshir tiqzir nar 100 khof lafkhoer jawr mya. Li-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav yazir. Aqmeq. Mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Ghawqmya zir-eu arpoeq nga khoer arlawq de, Sanqpaq Yeqsur hageuf nar. Aqmeq. Nar teumirnae heugar yawqha daefle-eu arnan khoer nar khoerjeq lawr, teu siqduq nar, aqja dzaw ngaeqdzaw nar, ngaeqsheuv nya lar taef-a arlawq de. Teumirnae ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 12-anr nae gui ghae ma. Ngar khoerlof-aer khaeqluf khavluf ngae, pirma aqyuif deuq-anr nae aryaq hawr-eu arnmq za-awr, Daqmaqsaer-anr ir-euq ma. Aqjeq janr laer ir-eu tsaq. Kalizaq deuq-anr nyaef-awr khaeq-awr kuv-anr dawv-eu saef-eu laer arlawq de, aryaq nar kawq-awr ให้สิทธิอำนาจในการจับกุม nar arnmq nar อนุญาต arlawq de. Teumirnae de aryaq nar aqjeq laer สิทธิ มีอำนาจ arlawq ในการจับกุม nar arnmq nar การอนุญาต arlawq de. OK, deuvzaq 13, Sanqpaq-or, nanlo caelar-eu yamq-anr ngar garpaer-anr canluf ngae, mq-anr nae nanrma tsaeq-eu navmaqtser khav-eu yawshaef ngar hawr-eu ngaq naeq-aer canluf-eu deuq-euq tiqjawq byale-eu gar yamawr-euq ma. De, ghaqkhaer Pawrluv arlawq aqyawf-euq khoerjeq paqlavdawq nar, when I'm on my way laer aertaq, ngar garpaer-anr canluf ngae, ngar ngaq-euq garma-anr canluf ngae, Miqyaer nawr nawq-eu garma-anr maqngeur, aqyawf-euq garma-anr bi can mawf-a. Aqmeq. De, teungae tiqjawr, aqyawfmaf khoertav yawshaef byale-aq jer, haer uqcif-a laq nga. Maqngeur, nanrghanr nanrghav, nanrghanr nanrghav. Arlawq khoerjeq Irsaqleqlav mirkhanq teu ka, taqma awq klang teu nga, yawshaef bya-eu teu lawr, heugar navmaqtser yawshaef bya de, khanr shuif jav jeq mirnae laer nanr guiqguiq lar teumirnae ต้องใส่แว่นดำ arlawq. Nar, nawma yawshaef bya-eu navmaqtser yawshaef bya dzaeq-eu arnavni bya nga aernar, aqyawf myavbaef daef-ir gar hawsher. Teumirnae nanrma-anr hawcawq peuq ma laq? Myavbaef baef-ir-a taq hawcawq. Hae aqyawf yawshaef lafkhoer jawr khoer yawshaef par byale-awr nae, aqyawf gar coq ghae ma. Deuvzaq 14, ngamaf yawqha navluf mirtsa ga coq ghae-awr jawr ngae, Heqbyaer dawq-anr nae heulof-aer ngaeqdov lef-eu gar ngar yagaq-euq ma. Sawrluv-or, arlawq, gar coq ghae taf nar, ngaeqdov lef mae. Heqbyaer dawq nar, Sawrluv, Sawrluv, ngaeqdov lef-eu, kaqdawq nar, Sawrluv-or, Sawrluv. Nar, Sawrluv teu-aq khoerjeq Sawrluv teu-aq Heqbyaer dawq nga. Yawhuiq ghaq myawqkhaer khaer-eu ghaq. Arnan-aq aqyawf tsawrmyanr yawhuiq yawmanr khaer ghaq maqngeur, Pawrluv laer aernar yawzaq ghaq aer. Ngaq-anr yawqghaq navluf Pawrluv bipyeuf mawfnya. Aqjox yaghae nga nar, yapaw nga. Yawzanr nae yawshaef yapaw lar nga. Yawdoer nae yawmuiq yapaw anr lar nga. Maqtsaq-eu jeq-anr nae yawtsaq yapaw anr lar nga. Nar, paw lar-eu taf nar, paw anr lar-eu taef-aer maqngeur, yaluf nga, luflaf yamr nga. Tiqghaq navnav paw urlar khawf, dawqmaer yawkawr-a le arlawq. Luflaf mr-eu maqkawr-a le, kuirlaf geuf guiqlanq gar mr. Teumirnae, Sawrluv taqpar geuf-aer sher. Pawrluv geuf lar. Aqmeq. Nar, Sawrluv, Sawrluv, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr khaeqluf khavluf le nar, Pawrluv, nar, Yeqsur aernaeq nga, ngar nawr khaeqluf khavluf-eu ghaq ma. Ngar nawr khaeqluf khavluf ghaq ma. Teungae-aq, Pawrluv siqnya, Khoer, ngar Yeqsur-anr khaeq-eu, Kalizaq-anr khaeq-eu taef. Aerkhawf Yeqsur-aq Kalizaq naeq-aer jawr mirnae Kalizaq-anr khaeq-eu khoer-aq, aqsur ghaq-anr khaeq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq-aer janr-eu khoer-aq, khoerghaq-anr janr-eu taef mae laq? Maqngeur-a. Aqsur ghaq-anr janr-eu jeq pyeuf-a? Miqyaer-anr janr-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq yawdoer maqjanr khmq ma de. Nar tiqdzerdzaq-anr parya aernar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, aqcawq nawq-anr yaeqbawq-aer janrlar khoer nawq-anr janrlar-eu taef mae laq? Aqsur ghaq-anr janr-eu jeq pyeuf-a? Miqyaer aqyawf ghaq-anr, Yeqsur aqyawf ghaq-anr cae-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, ngar aer sher. Lafpov maqpov khof, ฉันจะไม่แก้แค้น พระเจ้าจะตอบการร้าย De khoerjeq, ghaqkhaer Pawrluv-anr aernaeq Yeqsur nae, nawr, gar paftaf laer kur nga, taq dawq nar paftaf nar เป็นด้ามแหลมๆ aqjeq-anr ciqcaev nya nga aernar, yama dziq-eu deuq lawr, yama tae-eu deuq beu laer, darngof smr nae janr-eu darcae khoer jav mae lawr. Haeq tov-aer, arlawq, nar teu-aq mawrner jeqzaq mirnae, khoerjeq laer baev lar gar maqbi baev larni laer darcae nae tsawv-eu khoer lawr. De Miqyaer nawr ardzaeq-aer puiq, ardzaeq-aer muir, ardzaeq-aer teuv coer, ardzaeq-aer baev coer nar, Miqyaer darcae jav nga. Smr darcae nae nawq-anr tsawv lar-eu. Nawr teuv nar, aqcawq-anr coeqler-eu navmaqtser, aqsur ghaq-anr coeqlar can. Yawqha-anr baev nar-eu taef mae. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv-anr khoerlof aernaeq nga, Yeqsur nae arlawq par gui tsaf ghae ma. Tur-awr nawq-euq aqkuir nae yawf, aqsur ghaq nae aqsur ghaq aernaeq-a? Yeqsur nae Pawrluv-anr aertsaf ghae-a de. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr heu gharduq bimawr-euq ma. Nawq nae yamawr-euq garkawv heu hawr-eu maeqhu paw ngar nawq-anr panmaeq naeq-eu garkawv deuq, nawr gar mawr sarkir kamq ni ngar nawq-anr tserdov-euq ma. Ngar nawq-anr Yurdav tsawrhaq-anr nae bibuq-ir-euq uqtaf, nymq-mr ngar nawq-anr khaerghae-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq aqlaf-anr nae khawf bibuq-ir ma. Aqyawfmaf-euq myavnuiv pannaeq-awr, yawzanr-euq lafkhoer nae yawshaef jav-eu gar bilar-awr, naef Saqdaq-euq baoq-euq uqmov jawr-eu garnae Miqyaer jawr-eu paw bi ghoflar-eu uqtaf, ngaq-anr jan-eu baqdanae Miqyaer aqyawfmaf-euq bibar pyaeqnaeq-awr, muiqlar shawrlar-euq tsawrhaq naeq-aer jeqbir zani, ngar nawq-anr aqyawfmaf jawr-eu gar bi ir-eu ma. Haeq heu ngae-aq, yawshaef baqdanae myavnuiv mawrnya tsaeq myavbaef baef-ir. Aqjeq laer aermawf nga. Dzeurlaf ngae-aq, nawr myavmawr khawf myavbaef-a de. Nymr pov-aq, nawr guiqlanq saflar paw myavbaef baef-eu teu arnavni doer-eu nya laer bisiq nya gharduq nymq-mr tiqkhaeq bibaef-ir ma. Nar khoertav nar, nawr sarkir yakaq mir taef-a. Arlawq, guiqlanq dawq yamaeq-ir taef-a. Aqyawfmaf-anr aerma gar mr-ir maqsiq. Yawzanr nae yawshaef-anr, Saqdaq-anr nae Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf ni nawr gar mr-ir-awq laer nar, aerma ghaqkhaer Pawrluv-anr Miqyaer, arlawq, heulof-aer panmaeq-eu jeq Yeqsur heulof dovle-awr nae ngaeqnaeq-eu gar, ghaqkhaer Pawrluv yamawr-euq khoer nymq-mr arsmr ngar janaeq luf-a laer, sanqpaq Aqgirpav, sanqpaq Heqlor Aqgirpav-anr janaeq luf-a. Mirnae dzawgeuf-eu jeq smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv maqguv-aer maqshafdawr ni khar yaef lar ngae sarkir kamq-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรอายหรือกลัวที่จะเป็นพยานเรื่องการพบพระเยซู Teumirnae taqshaf dawr de taqguv. Nawq-eu garkawv nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu teu, Sanqpaq Yeqsur aertaq, nawr ngaq baqdanae shafdawr nar, aqjeq laer, nawq-euq baqdanae ngar khawf shafdawr ma. Nawr ngaq-euq baqdanae aqcawq-euq maeqshi maqaer dov shafdawr nar, ngar khawf Aqda Miqyaer hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi shafdawr ma. ถ้าเราอายพระเยซูต่อหน้าผู้คน พระเยซูก็บอกว่าพระองค์จะอายที่จะเอ่ยชื่อเรา ที่จะพูดถึงเราต่อหน้าพระบิดาและเหล่าทูตสวรรค์ De teumirnae, ngar aer sher, Yeqsur garkawv maqshaf dawr, ngaeq ma, maeq ma. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, bibuq-ir-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. Shafdawr-eu jeq nae bibuq-ir-eu, guv-eu jeq nae bibuq-ir-eu, naef saqdaq-eu aqlaf nae bibuq-ir-eu, shiqbuir lanma nae bibuq-ir-eu baoq anr-eu mae. Teumirnae yangaeq mae de, yamaeq mae de. Ok, ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 13 nae 15-anr keuvni, Sanqpaq-or, nanlov caelar-eu yamq-anr ngar garpaer-anr canluf ngae, manq-anr nae nanrma tsaeq-eu navmaqtser khav-eu yawshaef, ngar hawr-eu ngaq naeq-aer canluf-eu deuq-euq tiqjawq byaler-euq mae. Ngamaf mirtsa ga coq ghae-awr jawr ngae, Heqbyaer dawq-anr nae heulof-aer aer-eu mae. Sawrluv-or, Sawrluv, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae khaeq-eu le? Nawr jeqzaq-anr tae-eu darcae-anr baef-eu-aq maqawq-a. Khoerngae, ngar narhaq-eu, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le? Khoernar, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngar, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. De teumirnae, aqdui tiqghaq paq-anr Miqyaer-euq zaq-anr mar ngar dzaeq yaeqbawq-aer janr nar, Yeqsur aqyawf ghaq-anr khaeq-awr khav-eu jeq pyeuf-a arlawq. De haeq gar, ngar haeq heu uqshoe aer ma. Khar gui ngae, yawshuif shuif-aer dzawgeuf jeq anr nya. De, yawshuif shuif-aer, haeq ngar mrshawq hawr gui-awr nae, haeq gar aqjeq mawrlar nga aernar, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf teu baqdanae, hawr, Yeqsur shir-eu maqnga laq? Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef maeq lawr. Aerlawq-awr khawf daefluf nga-iq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur le aer beu ngar khaeq-eu ghaq gar ngaeqdov le-eu, mq nae ngaeqdov le Miqyaer-eu ghaq Yeqsur le aer beu, ghoer, tov nar beu Yeqsur beu shir-euq taef maqngeur nga-iq, ghofdaef lar nga-iq, daefluf-eu mirnae Miqyaer pyeuf-eu mirnae, haeq daefluf law hawr nga-iq. Yeqsur daefluf mae. Khoertaef maqngeur, ghaqkhaer Pawrluv, arlawq, Miqyaer pyeuf nga. Ghofdaef lar ghawqmya ghaq jawr mae. Arlawq, ghofdaef lar ghawqmya ghaq jawr mae. Yeqsur-euq maeqshi nae maeqhu nae khawf bi ghofdaef lar-euq aqsur sur-ar noeqma nya nawq ma. Laqzaqlur lawr. Nar, aqma tiq ghaq-euq aqli tiq ghaq lawr. Bafpanq ir laer ir gar ir gar nar, yaerbof yawoer lafkhoer khawf, aerkhawf aqjeq beugar la aernar, khoerdeuq shir-euq nar, khoerdeuq shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq nar, Parshir-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq shir-euq mae. Shir-euq khoer-aq, tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, ghofdaef lar-awr nae daefluf-eu teu-aq, aqjeq laer aer mawrlar nga? Miqyaer nga laer. Aqmeq. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer siqnya lar-awr nae daefluf nga, daefluf-eu taef maqngeur-eu. Kalizaq naeq-aer jawrluf nga. Kalizaq-anr khaeqnaeq-eu khoer-aq, aqyawf ghaq-anr khaeq-eu jeq pyeuf nga laer khoertaef maqngeur-eu. Yeqsur-aq ghawqshaq gaqnya nga. Ghawqshaq maqgaq nawr aqjeq jeq-a. Ngar Yeqsur lawnmr-aq, khoer Saqteqpaq-anr khaqlo nae bisaef ngae khoerngae nae, aqyawf uqduq-anr nae lawr, arkhof nyaef pyaev lof laer nyaef pyaev naeq. Nawr ngaq-euq Saqteqpaq-anr aqjeq ghae tov janr le laer. Aerkhawf Yeqsur tov janr naeq mae-a? Dawq naeq nga lawq. Aer ghawqshaq gaqnaeq nga. Aerma, Saqteqpaq-anr bisaef khawf, ghaqkhaer Pawrluv-anr maqdiq saef ni lawr. Nar ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur-eu. Guiqlanq yawdzanr bifnaeq nga. Aqjox beugar laf, ghawqshaq gaq-eu hawr-eu guiqlanq yawdzanr. Ghawqshaq gaq-eu nar de, geur lof-aer maqjanr naeq-eu. ความเมตตา พระเมตตาคือไม่ทำให้ตามที่สมควร เปาโลสมควรถูกลงโทษ ถูกฆ่า แต่ไม่ฆ่า Pawrluv-aq, ghawqshaq maqgaq naeq lawnmr-aq, aqyawf ghaq-anr diqsaef paq ghae khoer diqsaef naeq mae laq? Maqdiqsaef mirnae ghawqshaq gaq mae. Nar guiqlanq yawdzanr-aq, maqgeur gar keuvni, ghawqshaq gaq-eu maqgeur gar keuvni muiqnaeq-eu guiqlanq bif-eu. พระคุณของพระเจ้าก็คือดีกับเราทั้งๆ ที่ไม่คู่ควร Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-anr zmq nanr paq-aer maqghae-a. Kalizaq-anr khaeq-eu, khaeq-awr khav-euq mirnae, aerlaw hawrkhawf Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, guiqlanq yawdzanr byan-eu Miqyaer nga. Nawr ghaqkhaer Pawrluv hawmawr-eu lof-aer hawmawr luf ma laq? Yeqsur-aq daefluf mae. Aqmeq. Yeqsur-aq Miqyaer mae. Aqmeq. Khoertav maqngeur, Yeqsur-aq aqyawf-euq tsawrhaq nae jawrluf mae. Yeqsur-aq ghawqshaq gaq-eu mae. Yeqsur-aq guiqlanq yawdzanr byan-eu mae. De teumirnae, Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11 aertaq-euq, aqyawfmaf yawrzaq-eu shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq-eu mae. Aer heu de, ghaqkhaer Pawrluv bisaef ghaq-awr nae taef-aer bof nga. Ghaqkhaer Yorhaq nae teudawq lawr. Narhaq teu byacaevni, ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir nae mawrlar mae. Aqyawf sarkir yakamq ni, aqjeq mirnae aqyawf yarkhaq bidar-eu tiqjeq yawlaeq maqanr gar, yawlaeq bidaq-awr nae-euq Sanqpaq Heqlor Aqgirpav-euq maeqshi jawr ngae, ngar sharnoeq-eu lof-aer nar, ngar laqkhaq caer mya laer aer nya la aernar, aqyawf aqjeq-anr laqkhaq caer nga. Mirtsaq za gar laq, pyurshuir za gar laq, tsawrmyanr dov gar laq maqngeur-a. Sarkir yakamq gar, aqyawf sanqpaq kharngeur-eu ghaq-anr khawf sarkir kamq mir-awr nae, khoerbav Lormav meuq-anr keuvni sarkir kamq mir mawf nuima-anr mae. Teumirnae aqyawf sarkir yakamq nar, shirgar maqguv-a. Arlawq, sarkir yakamq nar, Yeqsur garkawv ya janaeq nar, nawr sarkir kamq-eu teu, Yeqsur garkawv ja-eu teu arnavni noeqpoeq le. Arlawq, ngar shaqshaq zanqzanq-aer khawf, ma mirkhanq-anr khawf le, lafbuq mirkhanq-anr khawf le, lar mirkhanq-anr khawf, tiqpov bi ka lanr taq-awr nae-euq, arlawq, maqbi ghof-ir laer-euq, pulan siq uiqlar taq-awr nae, nar khawf guiqlanq tiqhuiq-aer nishawq ngae nar, jawrmeuq nae, arlawq, aqyawf ya civ tsu taq-euq khoer diqsaef-awr nae bidzaq naeqlaf-awr nae mirkhanq-anr keuvni bi tawq ha keuvle. Nar Vietnam mirkhanq-anr jir-euq, arlawq, circuiv nae maqngeur lawr nar-aq, maqpar dzeur-ir lawr mir-a. Aqjeq ghae gharduq laejae saef le. Aqjeq ghae gharduq ya laejae lar nar, ghaqkhaer Pawrluv laer nuima taq-eu nar, sarkir yakamq nar, yashaq khawf yadaq khawf. Teumirnae nawr sanqbof dzawrnymr maqaer, nawq-euq cawq maqaer, nawq-euq paeqzaq maqaer, gar mrduq maqaer, Yeqsur garkawv janaeq luf ma laq? Ngar ngaq paeqzaq-anr 20 khof byanni ngaqma ngaqda-anr Yeqsur garkawv jamaeqnaeq-awr nae 20 khof ghae-awr nae taef-aer Kalizaq geuflar. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan lawcaf kaq-anr arlawq tiq yar zawqdzae ni Kalizaq geuf taq mae. nawq-euq daefzir-anr nae baelar mae. Aqmeq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf sarkir yakamq nar, Yeqsur garkawv ya janaeq nar nuikhanr shir-eu mae. Arlawq, teumirnae, Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq laer, Kalizaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv maqguv-aer maqshaf dawrni kharyaef lar ngae, sarkir kamq-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรอายหรือกลัวที่จะเป็นพยานเรื่องการพบพระเยซู Arlawq, ได้ต้อนรับพระเยซู Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, arlawq, Kalizaq mqtav nae bimawr le-euq jeq narhaq geuf-awr, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv ja-eu tsaq mae. คริสเตียนต้องเชื่อฟังนิมิตจากสวรรค์ และพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ Arlawq, Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 18 aer-eu, aqgeu gar maqkaq, panmaeq-eu jeq maqjav nar, mirkhanqzaq khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu mae. Aerkhawf, zanrdawq-anr cantae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Arlawq, khoerjeq mawrle-eu jeq aernar haeq heu nga. De, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-awr nae bimawr le-euq jeq, haeq heu-aq mqtav nae bimawr le-euq, Miqyaer nae bi noeqdov-awr bi bofdov Miqyaer-euq dawq heu-aq. Arlawq, teumirnae, haeq heu gar Miqyaer nae panmaeq-awr bi bofdov taq-euq Miqyaer-euq dawq heu maqsiq nya nar, aqjeq laer tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqguv-a, Miqyaer-anr maqsiq nya, khardaef mawf-eu lof-aer daef-eu mae. Aerlawr hawrkhawf aqjeq nga, Miqyaer-euq dawq siqnya nar, siqnya taef-aer maqghaq ni cantae nar, aqjeq nga laer guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer taef-a, nuisar za taef-a, nuima zifdan ni ghae taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae, de aqdui haeq heu mae. Kalizaq mqtav nae bimawr le-eu jeq-anr narhaq geuf-eu aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar khawf aermawf-eu mae. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 aer-eu, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-euq baoq nae aqdui-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui khawf shir nar shirbyov maqngeur-eu ghofdaef lar-eu jeq jav mae, ya ghofdaef lar mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu haeq de iqnan aqdui jan nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Arlawq, aerkhawf maqjan nar, nawr maqhageuf, mqtav nae panmaeq naeqlaf-eu jeq maqhageuf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, laqkhaq caer-eu jeq byov-ir, nuisar of-eu jeq byov-ir, nuima zifdan ni ghae-eu jeq byov-ir, nuima tmqjawv ni ghae-eu jeq byov-ir-a. Arlawq, teumirnae, haeq, Miqyaer-euq dawq-aq aer sher. Mqtav Miqyaer nae panmaeq-awr bimawr le-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae ngar narhaq geuf-awr, Yeqsur shir-euq garkawv, ghofdaef lar-euq garkawv, aqcawq-anr janaeq ma. De teumirnae yaerbof heu aer ma lawr, 66 pur teu dawqtawvluf deuvzaq 3-aer 1173 deuv teu. Arlawq, Yeqsur garkawv taef mae. Yeqsur garkawv laer aer ngae nyiq dawq taef-aer aerluf nya. Aqyawf iqbax-eu gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-euq mae. Shirdan-eu khoer-aq Miqyaer-euq yawzaq pyeuf-awr ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav ghofdav ler-euq khoer arlaq jaqshir lof-aer zafkale mae laer. Teumirnae aqdui-anr noeqtmq-eu jeq bif-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 19-anr nae tiqjeq smr. Khoermirnae, sanqpaq Aqgirpav-or, mq-euq khoertav nae bimawr le-euq jeq-anr ngar maqnarhaq geuf-aer maqghae-a. Ngar maqnarhaq geuf-aer maqghae-a laer nar jeq aermawf-a laer. Ngar narhaq geuf-eu ma, ngar cantae-euq ma laer aermawf mae. Arlawq, deuvzaq 20. Khoernar, ngar Daqmaqsaer-anr maeqdanq bae-awr, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu deuq, Yurdav mirkhanq doeni jawr-eu deuq hawr-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer jawr-eu paw pyawrlar-eu uqtaf, nawmaf noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu gar deuq mrmr-aer daef-awq laer maeqnaeq ir-euq ma. Haeq ghaqkhaer Pawrluv de, Kalizaq geuflar naeq-aer Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu naeq-aer khar ir gar, khar lar gar, khar jawr gar, khar mawrle-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq dawq maeq-eu mae. Yaerbof dawq, Kalizaq geuflar nar yaerbof dzaw-ir nae taef-aer yamaeq-a laq? Mar, nawr khar siqnya-eu jeq ngaeqdov-a. Arlawq, nawr kharya gaq-awr nae nawr, nawq nae dzaw-eu jeq ngaeqdov-a. Maqshaf dawr ni maqguv ni. Haeq ghaqkhaer Pawrluv-aq Kalizaq geuflar-eu naeq-aer khar puq khar mawrle-eu tsawrhaq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-euq mae. 21. Heudeuq-euq baqdanae Yurdav tsawrhaq ngar uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawr-eu gar nyaef-awr, ngaq-anr bisaef-eu laer laejae-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf luf-eu mirnae, iqnan keuvni ngar heugar yawf-awr, huiqzaq nyirzaq deuq-euq maeqshi, garkawv heudeuq sarkir kamq luf-eu ma. Ngar aerluf-eu heudeuq-aq, yaerdan deuq hawr-eu Morseq nae aqkar pyeuflar taef-a laer aertaq-euq lof-aer taef-aer ngar aer-eu ma. Kali-aq, yashaq yazanq-awr shir-euq garnae ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf-awr, Yurdav tsawrhaq hawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr yawshaef-eu garkawv dzawrnaeq taef-a. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer nae kur-euq khoer, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu khoer, maqnarhaq geuf-aer maqghae-a jeq. Nawr Miqyaer nae nawq-anr bimawr le-euq, nawq-anr panmaeq naeqlaf-euq, nawq nae ghovshaw-eu jeq lawr, nawq nae yagaq-awr nae ngeur mir-a, teumq yajan mir-a, teumq ya hageuf mir-a, ya parlar mir-a laer nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf. Haeq khoergar jan-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer kuirtof ciq-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, mirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, Kalizaq mqtav nae bimawr le-euq jeq narhaq geuf-awr, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv ja-eu tsaq mae. คริสเตียนต้องเชื่อฟังนิมิตจากสวรรค์ และพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 19 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Sanqpaq Aqgirpav-or, mq khoertav nae bimawr le-euq jeq-anr ngar maqnarhaq geuf-aer maqghae-aq. De khoerjeq ngar America mirkhanq-anr yaerbof dzaw-ir ngae, Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu lof-aer iqnan ngar mrluf-eu ma. Arlawq de, khoerjeq shaqshaq zanqzanq-aer aqcawq bymr dzaeq nya dzaeq-eu jawr-eu lawr khawf, Miqyaer ngaq-anr khaernaeq laf-eu gar ngar nuikhanr shir-awr nae de. Teumirnae Miqyaer nawq-anr kur-eu, nawq-anr khaer-eu, nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu aqjeq la? Ardanq bae jeq aqyawf-anr jan nar aqyawf garkawv ja-euq arlawq. Tirtuv deuvma 3 deuvzaq 5 aer-eu, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu khoer-aq, aqdui tsaq-awr dawr-eu jeq mr-euq mirnae maqngeur-a. Aqdui mr-euq yawmuiq baqdanae maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf ghawqshaq gaq-awr aqyawf guiqlanq yawdzanr baqdanae mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3 hawr 4 heu-aq guiqlanq dawq-eu nuima aer sher. Yeqsur garkawv uqdzan. Khoermae ya aer nae parya aer pov nar, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq khoer mae de. Aqjox aertaq nga, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3 nae 4-eu keuvni, ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-euq yawbae jeq-aq, yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof khoer aertaq-euq lof-aer, smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. นี่คือหัวใจของพระกิตติคุณ ก็คือพระเยซูตายเพื่อความบาป และฟื้นขึ้นมาจากความตาย Arlawq, Yeqsur aqdui iqbax gharduq shirdan-awr, aqyawf ghofdaef lar-eu mae laer aernya nar, nawr guiqlanq dawqmaeq nya lar-eu jeq pyeuf mae de. Yeqsur-aq aer sher, ngaq iqbax gharduq shirdan-awr ghofdaef lar-euq mae. Ngaeq nya ma laq? Ngaeq nya mir-a. Nawr guiqlanq dawqmaeq nya ma laq? Guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu tsawrhaq laf baqdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Uqshoe nmr-aer aer nya nar, haeq teu mae guiqlanq dawqmaeq-eu. Aqmeq. De teumirnae, dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Kalizaq mqtav nae bimawr le-euq jeq narhaq geuf-awr, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv ja-eu tsaq mae. คริสเตียนต้องเชื่อฟังนิมิตจากสวรรค์ และพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ Arsaq saq-eu jeq ur-ir ma. Arlawq, Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf-eu arsaq saq-eu jeq, sarkir kamq-awr guiqlanq dawqmaeq ghaq ngae, jan-eu deuq noeqpov noeqpar mr-awr bi hageuf ni kurcawq-awq. เมื่อประกาศพระกิตติคุณและเป็นพยานแล้วควรเชิญผู้ฟังให้รับเชื่อ Nawr aqjox noeq nya, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf ma laq? Nawq-anr bi hageuf mawf mir-a de, yawmuiq mae laer kurcawq-eu khoer yabi jav. Arlawq, aqdui sarkir kamq ghaq nar, de Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 17 aer-eu, Yeqsur dawqmaeq maeqdanq bae-eu lafkhoer aer-eu, noeqpov noeqpar-awq. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq keuvle taq-euq mae de. Hageuf-awq, Yeqsur hageuf-awq, Yeqsur jan-awq, noeqpov noeqpar-awq, Yeqsur hageuf-awq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 19, arlawq, khoerjeq Beqtuvluv guiqlanq dawqmaeq ngae, arlawq, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax sivdzae naeq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lavshuif-eu aryamq keuvle taef-a. Noeqpov noeqpar nar aqjeq yamawr-a laer, daefpov daefpar-eu yamawr-a. Daefpov daefpar-eu khoer maqjav nar aqjeq laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav-eu jeq nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aqdir aqmar noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar nar Miqyaer aqdui-anr lavshuif naeqlaf-eu mae. จะรื้อฟื้น จะทำให้สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้น Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq laer, sarkir kamq-awr guiqlanq dawq maeq ghaq ngae, jan-eu deuq noeqpov noeqpar mr-awr bi hageuf ni kurcawq. เมื่อประกาศพระกิตติคุณและเป็นพยานแล้ว ควรเชิญผู้ฟังให้รับเชื่อ Ngar ดีเอล มูดี้ garkawv-anr noeqmawr lar nya. ดีเอล มูดี้ guiqlanq dawq zawr maeq nya. Or, aqyawf tiqmir ghawqmya mir ฟื้นฟู laer janr ngaq nar tsawrhaq muir muir ghaq-anr nae uiqlar ngaq, armir ghaq-anr nae คนมารวมกันฟัง ดีเอล มูดี้ เป็นหมื่นๆ คนเลย Nar, khoerngae mir maeq ghaq-eu taf nar, Yeqsur aqsurghaq hageuf le laer maqnarhaq ni nyir shaw cif janr ma laer noeq nga. Nyir shaw cif parya maeq-eu beu. Nawq-eu cawqkur nae oe de nyir shaw cif par maeq ma laer, nyir shaw cif-aq, Yeqsur bi hageuf aryamq bif ma laer noeq-awr nae siqnya ma laq. Khoerngae mirdzer-awr nae uqshawq yawnaf-aer meuq khoer meuq meuq lan ni miqdzaq puivlar-awr nae, tsawrhaq artanr armyaer ghaq nae ไฟไหม้คนตายเป็นเบื่อ เป็นพันเป็นหมื่นคนเลย Nar aqyawf ghawqcawv cawv-aer ghawqcawv cawv-aer mircif nae Yeqsur bi hageuf lawnmr-aq, ghawqmya ghaq mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu, aqjox lawr maqsiq ngaq-anr yawlaeq mir-a. Khoernar, aqdui murdi de yawnymr nymr-anr armyav taef-aer maeq aqgar maeq khawf ni, hae iqnan Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq hageuf le laer heulof kurcawq nga lawr. Teumirnae khoerjeq lawr sarkir kamq ghaq-eu taf nar aqjeq nga, janlar-awq laer kurcawq arlawq de. 26 deuvzaq 24 nae gui-eu ma. Pawrluv khoerlof-aer ja shaw luf ngae, Beqtur tersar yawkhav-aer aer-eu, Pawrluv-or, nawr-aq uq-ir-euq nga. Nawr sanqbof ardzaeq-aer dzawdzeur-awr dzaw uq shaw-euq nga. Aerkhawf, Pawrluv aer-eu heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Huiq-awr manr-eu Beqtur-or, ngar uq-ir-euq maqngeur. Ngar yawmuiq-aer sharnoeq-awr, yawtsaq yawdawr jeq ngaeqluf-eu ma. Garkawv heudeuq-anr sanqpaq Aqgirpav siqnya-eu mirnae, ngar aqyawf-euq maeqshi nuima khaqduq ni aer peuq-eu ma. Garkawv heudeuq barzaq-anr pyeuflar-euq maqngeur-eu mirnae, aqyawf maqsiq maqmawr-euq tiqjeq-iq maqjav laer ngar yawduq baw ma. Sanqpaq Aqgirpav-or, yaerdan deuq-euq dawq-anr nawr jan ma lor. Nawr jan-eu mae laer ngar siqnya ma. Khoerngae, sanqpaq Aqgirpav Pawrluv-anr aerkhof naeq-eu, Uicuiv nae maqngeur lawnmr-aq, ngar Kalizaq pyeuflarni nawq nae bi gheu pyawr-euq lawr mir-a. Taqgui tsaf ghae ma. Khoerngae, Pawrluv aer-eu, Ngaq-euq navni jav-eu lawnmr-aq, nawr taef-aer maqngeur-eu. Iqnan ngaq-euq dawq narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf khawf, shmrcav daq-eu heu tiq hmq maqngeur nar, ngar lof-aer pyeuflarni, ngar Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq ngae, sanqpaq Aqgirpav tur-euq mae. Khoerngae, Beqtur hawr-eu Beqlaqnir naeq-aer nuirluf-eu deuq khawf turjir-awr, aqyawfmaf dov-ir dzeur-euq nar, aqyawfmaf-euq yawkaq aer-eu, Tsawrhaq heughaq beu shirpaq-aer hawr-eu shmrcav pafnaeq paq-aer geur-eu tiqjeq-iq maqanr nga. Ngaq-iq khoerngae, Aqgirpav Beqtur-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heughaq Gaersaq jawr-eu gar yarkhaq bidar-ir naeqlaf laer maqshar taq-euq lawnmr-aq, aqyawf-anr pyaeqnaeq nya-eu nga. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv ngaeqghaq-eu taf nar, heugar bi janlar mawf nga. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu nar, nawq lof bipyeuf mawf nya-eu, ngaq lof bipyeuf mawf mya, heugar shmrcav maqpaf-eu nar, nar, tur-awr nae dov-ir laer ghae ngae arlawq. Pawrluv beu tiqjeq yawlaeq maqanr nga-iq. saef paq-aer, kur-anr dawv paq-aer. Aerlawr hawrkhawf aqyawf ba gaersaq nae bidar-ir ma laer aer dzeur-euq mirnae maqpyaeq nya-eu beu arlawq. Mirnae garnae dzawgeuf jeq aqjeq laer, sarkir kamq-awr guiqlanq dawq maeq ghaq ngae, jan-eu deuq noeqpov noeqpar mr-awr bi hageuf ni, kurcawq เมื่อประกาศพระกิตติคุณและเป็นพยานแล้ว ควรเชิญผู้ฟังให้รับเชื่อ Haeq heugar Pawrluv arlawq, aqyawf sanqpaq Aqgirpav, aqyawf-euq dmrma hawr-eu sanqpaq Beqtmr-anr khawf janlarni gharduq nuima saq-eu mae arlawq. Aqgar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 27 nae 29 keuvni, Sanqpaq Aqgirpav-or, yaerdan deuq-euq dawq-anr nawr jan ma lor. Nawr jan-eu mae laer ngar siqnya ma. Khoerngae, sanqpaq Aqgirpav Pawrluv-anr aerkhof-eu, Uicuiv nae maqngeur lawnmr-aq, ngar Kalizaq pyeuflarni nawq nae bi gheu pyawr-euq lawq mir-a. Khoerngae, Pawrluv aer-eu, Ngaq navni jav lawnmr-aq, nawr hawr-eu iqnan ngaq-euq dawq narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, smrcav daq-eu heu tiq hmq maqngeur nar, ngar lof-aer pyeuflarni ngar Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-eu ma. Guiqlanq sharluf-awr sarkir kamq luf-eu nga arlawq. Bi janlar mawf-eu nuima khoer-anr mirnae, Panmaeq deuvma 3 deuvzaq 20 jeq laer aer-a, Narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngar tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Teumirnae khoerjeq nawr aqjox noeq nya, nawr jan ma laq laer nawq-euq sarkir kamq ghaq nar lawr, Yeqsur garkawv nawq-anr aqjox noeq nya laer. Teumirnae arlawq, Pawrluv sanqpaq Heqlor Aqgirpav maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, sarkir kamq-awr guiqlanq dawq maeq ghaq ngae, jan-eu deuq noeqpov noeqpar mr-awr bi hageuf ni kurcawq. เมื่อประกาศพระกิตติคุณและเป็นพยานแล้ว ควรเชิญผู้ฟังให้รับเชื่อ Haeqnymr tiqkawv lof yawf sher arlawq. Gar ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 1-anr nae 32-anr keuvni dzawgeuf ngaq jeq arlawq. Pawrluv sanqpaq Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq gar nae dzawgeuf ngaq jeq arlawq. บทเรียนห้าประการจากเรื่องราวของการที่เปาโลเป็นพยานต่อหน้ากษัตริย์อักริปปา arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Kalizaq jan-eu jeq-anr zifdan ni jan ngae, sanqpaq hawr-eu zanr oer-euq tsawrhaq khaeqlar khavlar gar yadaq-eu mae. เมื่อคริสเตียนเชื่ออย่างมั่นคง จะพบกับการข่มเหงจากผู้นำดั้งเดิม arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae noeqpov noeqpar-euq-aq, daq ga-eu jeq maqngeur-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. การกลับใจโดยยอมรับผิดไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย แต่เป็นที่พอพระทัย Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv maqguv-aer maqshaf dawrni kharyaef lar ngae, sarkir kamq-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรอายหรือกลัวที่จะเป็นพยานเรื่องการพบพระเยซู Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Kalizaq mqtav nae bimawr le-euq jeq narhaq geuf-awr, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv ja-eu tsaq mae. คริสเตียนต้องเชื่อฟังนิมิตจากสวรรค์ และพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, sarkir kamq-awr guiqlanq dawq maeq ghaq ngae, jan-eu deuq noeqpov noeqpar mr-awr bi hageuf ni kurcawq. เมื่อประกาศพระกิตติคุณและเป็นพยานแล้ว ควรเชิญฟังให้รับเชื่อ Haeqnymr myavnuiv nuiv taef-aer guiqlanq tiqpov shar ma. Iqnan nawr ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv yagaq ghaq-euq mae. Nawr khawf ghaqkhaer Pawrluv-anr Miqyaer nae zmq-eu lof-aer, Miqyaer nae nawq-anr bi zmq mawf mya laq? Miqyaer nae bi zmq mawf de. Aqgeu dzerdzaq-anr nae guv-eu jeq shafdawr-eu jeq javlar. Nuima zifdan ni ghae lar-awq, mrdeur lar-awq, mrghanr lar-awq. Miqyaer nae bi zmq-awq. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, ngar nawq-euq danzar dan-awr nae ngaq-euq ghaq khar anr-eu lof-aer, ngar zaqsiq tsawrganr khar anr-eu lof-aer laejae-awr nae nawq-euq dawqdzawr mr ghaq-euq ma. Yawshawr saflar oe-awr nae aqyawf ghaq aqyawf nuima-anr gar mr le naeqlaf-awq. Yawqjeq navluf yawqdawq navluf maqnoeq taq jir nya-eu law hawrkhawf, aqgeu tiqdawq aqgeu tiqjeq, aqgeu ghaq siqnya paq-aer ghae gar Yawshawr saflar nawr siqnya-awr nae, nawr maeqlanq kanaeq nya gar ngaq ha jan ma. Teumirnae aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awr nae, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr, shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, Miqyaer-euq yawmuiq aqjox muiq la, Yeqsur aqjox cawba nya la laer, yawqha nae puq haw mawr haw-eu sarkir kamq peuq paq-aer kamq nyani-euq nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq bijav lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.